satu. Cek, cek. Cek. Salam. Orasma dia manami inanami dohot naposo bulung. Sadarion Minggu Trinitatis hasitolu sadaan ni debata dohot topik debatata nasangap jalan timbul. Ada orang sota mulai ibadata sotik buah-buah dihita iman non di nomor 10 sada adong 2 kor imana perjolo kor rekaman Sianteka penabur harapan indah di habisi sian kor ina Naomi. Mula tema Tuhan asata mulai ma ibadata martang yang nauhum maita. Amin. Tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor 50 sada ayat sada saya tolu sangap ni Jehovah.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata amani Tuhata Yesus Kristus, nang upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banua gijang di bagasan Kristus. Ai dipilih dohita di bagasan ibana, andorang so ojak dope tanoon, asa badia hita jala so hasurahan dia dopanai di bagasan holong ni roha. Haleluya. Martangiang mahita, ale debata si tolusada, debata ama anak dohot tondi perbadia, namandok moliate mahami tuho, ala ditopa, dipalua, jala di perbadia ho hami hinorhon, ni asi dot holong ni roham nagodangi. Saya ramoti mahami di bagasan parmaraan dohot pangunjunan, apuli hami uju marsak, pahehe hami ujuk tinggang jala togu-togu hami di hasusudani bohal nami tuharajonmu na di banua gincangi asa disi pujion nami ho mari tehite roha dohot hatanai baru. Amen. Patik nini hita di minggu tasadarion, imana tersurat di buku Pesalmen bindu 135 ayat 3. Songonon mahatani Tuhani, puji hamu ma Jahoba, ai pardenggan basa do Jahoba. Endehon hamu ma guarna, ai hasudungan do ibana. Atong rak mangido gogo mahita tuau debata. Ale debata. Saya pargoge mahami, mangulaon mambar patikmi. Amin. Kor ina huria.
Tatopoti ma dosata tu adopani debata martangyang mahita. Ale Tuhan debata pargogo naha sutu dosan jala amanami. Hujau hami do goarmu nabadiai. Alana targogot hami marningot dosa nami. Saya marasi ni roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus anak ni debata naga bejolma ala ni hami. Namate jalan nahehe sia namate. Nama naik tu banua gijang doho mangondihon hami. Asi roham dihami. Saya patok tong ma dihami roha hamauliateon tuho. O tondi puarbadia. Pangapul di namarsak roha. Pamalum ma saluhut na bernit. Binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami. Asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitian ni nasa asi ni roha. Saya unang tulak kami. Saya tangihon mahami. Ho ale debata ama anak doho tondi porbadia. Amen. Tabegema baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Ay danga dong imbar ni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alay akan agabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asi ni rohana. Inorhon ni pinabusion na marhite-hite Kristus Jesusi. Na pinajonjong ni debata bahen habangsa parasian marhite haporsion di mudarna hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk epistel di Minggu Trinitatis Sadarion, ima nantar surat di Rom bindu 5 membuka maisian ayat sada sahatro di ayat 5, tajahama secara responsoria. Asadung dipitori hita dalan haporsiaon, mardame mahita doh debata, marhite-hite tuhata Yesus Kristus. Laos marhite-hite ibana do saut masuk hita tu asini roha. Hajojongo akan waeng dalan haporseaon. Jala kapar hatua do dirita marningot hasengapon debata na itahirimi. Alay lumobi siani dope ay itahalas sondo nang akka haporsuhon.
ala taboto dihorhon haporsuhon nido habengeton ni roha. Jala dihorhon habengeton ni rohai do hatuaon. Jala hatuaon ni do marhorhon panggirimon. Alai dang murak hita bahenon ni pakirimoni, alanu nga diusehon tu bagasan rohata, holong ni rohani debata marhite-hite tod di porbadia, naung nilehon nai tu hita. Ido sahatna, martua doakan atu mangion hata ni debata, jalano piapsa. Amen. Tabi gema rekaman, kor tekatun abu.
dosa ada Uria bagia, Uria atau panama Kristen aku dia. Do dia sesaknya dosa, do dia tena mando, mulak mangulu dosaku daging di hal nang mate, do dia nguluan nasora sudah. Tabege makor ama paradiso.
Shalom. Ting-ting Minggu 12 Juni 2022. Parjolo Goarni Minggu. Goarni Mingguta sadarion ima Minggu Trinitatis dohot topik Minggu debatata nasangap jalana tibul. Paduahon. Parhobas di hari Minggu sadarion buima tajaha di titing. Patuluhon titing namasa. Sada peleat tujulu. Sadarion Minggu 12 Juni 2022 di Minggu Manogot Arian Dohot Botari Huriatta Papungu Peleat Tujulu Sipah Sahatota tu kategorial remaja HKBP Pusat. Sialani i tapasahat ma peleata na dumenggan. Di hari Minggu 10 Juni 2022 di Minggu Manogot Ariat Dohot Botari Huriatta Papungu Peleat Tujulu Marhite Amplop Sipa Sahatota tu diakoni sosial Huriatta. Sialai tapasahat ma peleat tai laho pasangapon goarni debata. 2. Dana nasorang. Na di hari Kamis tanggal 10 Juni 2022 di basa-basa hotuhatta dosa dadak dana boru diamata Mawet Arta Henrico Siregar Inata Sinde Asmoro Ronauli Boru Sirait Sianhuta Jalan Lori Sakti RT Onom RW 0 Sada nomor 30 Sada Bekasi wilayah Galilea. Hipasdo dadanaki suang songoni nang natorasna tatangyak koma dadanaki asa sibur magodang jala namar habiaran tu debata. Patuluhon ruas napida mamuka Minggu sadario 12 Juni 2022 keluarga ni Inata Evangelis Herlina Soni Borusinaga dohot sadaha danak boru Sianhuta Pesona Anggrek Blok Awalu nomor 3E wilayah Judia pida tu HKBP Resort Teladan Medan Distrik 10 Medan Aceh. Tatangnya komana sida asagabe ruas na burju di Huriai. Paupaton pertanggengan wilayah. Di hari Selasa dohot hari Rabu tanggal 14 Juni dohot 15 Juni 2022 songon nasomal patupon di Huriatta do pertanggengan wilayah maringanan di Garejon masuk pukul 20 WIB. Alani ni sosohom ma tusude ruas ni Huriatta asaria Roma dohoti pertangengani. Hari Selasa wilayah Judea, Sion, Galilea, Jerusalem dohot Kanaan. Nama kasuhutor pertangani wilayah Sion. Hari Rabu wilayah Bethlehem, Efrata, Jetun, Hermon dohot Nazaret. Nama kasuhuton pertangani wilayah Efrata. Palimahon pertangyangan perhalado. Hari Kamis tanggal 16 Juni 2022 pukul 10 siang WIB maringana di gereja HKBP Harapan Jaya di Patupado pertangyangan perhalado dohot keluarga. Nama jabui pertangani ima keluarga Situa M Situmorang Boru Siahan dohot keluarga RM Tambunan Situa Donna Boru Tarihoran. Pinangidoma tusude perhalado dohot keluarga asasude madohoti persermonan di pertangani. Onom sermon lansia. Hobar tu program kerja seksi lansia merhiteon pinabotohom matusude ruas lansia na marumur 60 tahun tugijang. Seksi lansia nang patupahon hari tanggal. Hari Rabu tanggal 22 Juni 2022 jam 10.00 WIB saat Rudina Sidung maringana di gereja HKBP Harapan Jaya. Marhiteon pinabotohom matusude ruas lansia asadohot madohoti persemonan lansiai. Tingtingon ma udang resmi di tingtiko 2 hari ima tanggal 12 Juni dohot tanggal 10 Juni 2022 dohot di WA Group wilayah. Tatangnya koma sermon lansiai asa mardala dohot denggan. Pitu Bajar seksi perempuan. Marhite titing ni Huriatta tanggal 15 Mei 2022 seksi perempuan HKBP Harapan Jaya
patupahon bajar tu program gerakan Rp5.000 perempuan HKBP si pasahaton tu dana pensiun HKBP pusat dohot panitia pengadaan sarana parkir dohot dalan. Bajar dimulai tanggal 5 Juni 2022 dohot menu si panganon. A. Menu na adong setiap bajar 5. Sada lotong medan, 2 kue ongol-ongol, 3 besa dari carica, 4 B2 kecap, 5 air timun, 6 ketupat ketan. B. Menu na parjolo dipesan. Sada ayam pinadar, 2 babi panggang, 3 naniura. Pinangido ma tusude ruas ni huriata laho madukung dohot menghubungi Nyonya Hutagalung Boru Hutahayan dohot nomor HP tertera untuk yang open PO. Tatangyakom ma jala tadukung ma bajari asa mardala dohot dinggan. Pawaluhon. Sadarion yana kota sian sikola TK penabur harapaninda patubegehon edde puji-pujian marhite rekaman. Saya marsangap ma debata alani paduan suara ni anak kota sian TK penabur harapaninda. Napawapaton parhepengon. Parhepengon ni huriata di mingguon buai mata jaha di titing selukas ni huriata pertanggal 12 Juni 2022. Huria diakoni 247.666.900 rupiah. Pusat 15.420.000 rupiah. Pembangunan 2.400.000 rupiah. Transitori 3.050.000 rupiah. Sarana parkir dohok dalan 4.830.000 rupiah. Laos ni sosohom ma tusude ruas ni huriata asa tagarar bema pelayanan bulata pelayanan permingguan virtual na tapatupa di bagasta nang akka janji imat tabe. Tuhan ma mana masu-masu parhepengon ni huriata. 5 ulang tahun. Torop ni ruas ni huriata nomor ulang tahun di mingguan 30 sadahalak. Parhalado dohot ruas pasahaton selamat ulang tahun. Hatani debata nama dok di pesal menonom ayat walu. Guru di debatado hatuauku dohot hamuliauku partano batoan ni hagogoku marhapurusan tu debatado au. Songoni ma ting-ting namasa di huriata. Tuhan ma masu-masu. Tabige makur sian ama huriata.
Hu puji hami matutu guarmu ale Jehovah debata amanami na tumibul jalan na sangap na badia di bagasan no bason dinaroh hami Tuhan akan natinubus ni mudarmu marpungu di bagas joromon madok mau liate tu adopanmu na badiai jala nunga pasahat hami tuhali Tuhan edde puji-pujian nami di bagasan no bason naing tangi honon nami ma suaram lau mamakulingi hami ganuk marsada-sada asi marohamali Tuhan suruh matodim to di porbadia saur turohanami asa to dimi Tuhan napa tau hok kami lau mangatusi hatam dabadiai nagabe hanguluad di hami makuling mahwali Tuhan nunga radi hami tumangi hoja jalo mapangiduan nami mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan si hoko pami. Amin. Shalom madita manginang. Barita nauli nagabe turpuk jamita ima di minggu Trinitatis sadarion dibuat dosian pesalmen biduwalu mamuka maisian ayat sada sahat rodi ayat 10 songonon ma didok disi debatata nasangap jala natibul ede sian si Daud ale Jehovah si gonggom hami macai sangap dogwarmu dilihat portibion dipatibul hodo hamuliaonmu ro di atas ni aka langit garisian pamangan ni aka dak danak dohot aka poso-poso dijadihon hodo paranganmu alani aka namangaloho asa pao japon musu dohot sitahi sudul-sudul molo hutawi lihon langit mi aka jadian ni jari-jarim bulan dohot bitang aka napinaulim tung ahamanian jolmai ubay pola ditaringoti roham ibana jala anak ni jolmai ubay pola diebatiho humurang apalas otik do ibana sia debata dibaiko alai ditailihon ho muse hamuliaon dohot hatongamon tu ibana dipabakit ho do ibana gumonggom aka jadi-jadian di tanganmu asa sudedo tahe dipatuduk ho tu ibana aka biru-biru doh lobu sudero di binatang akan di harangan pidong akan di tor ni langit dohot akadeke na di laut rodi sude na mangicir di laut ale Jehovah si gonggom hami macai sangap doguarmu dilihat portibion ido sahatna turpuk pesalmen walu ayat sada satu di ayat 10 on ima nasinuraton sada halak raja namar guar raja Daud jala diguari don songon ede puji-pujian tu debata Jehovah Daud ima sada raja nasetok tong marhabiaran tu debata di bagasan pardalanan ninguluna jala tok tong do ibana padenggan parsauran tu debata jala takas do nang padonganion dohot pangaramutiun di debata di bagasan pardalanan ninguluna tung macai di hilala ibana doi alani ido ubaina sian ekspresi kejiwaan ni Raja Daud diungkapkan ibana marhite ede di suraton ibana gabe boy sahat tu partikianon sahat boy tabigi songo dia ibana laho manada habal gaon dohot kuaso ni debata di bagasan nguluna bahkan
dohot di panopaon ni debata. Alani ima gabe di dokon ibana mana kiningan di ayat 2 ale Jehovah si gonggom hami macai sangap do guarmu dilihat portibion dipati bulhodo hamuliaon di atas ni akal langit. On masada panadayon di hasangapon hamuliaon ni debata di bagasan pardalanan ni ngolu ni akka natino panai bahwa asa marhite natino pani debata marhite na jinadihon ni debata ikon takas nian natinopa ni debata laho manada huaso dohot gogo ni debata jalalas ido nang nani ida ni parpesalmen tung macai sangap jalamar huaso marhite panopaon ni debata bahkan sahat rodi jolma nagale situtu di ayat tuluinak kiningat takas do di si gari siapa mangan ya kad ada anak dohot aka poso-poso dijadi hokodo parangamu alaniaka nama ngaloho asa tung dipaojap musuh dohot si bahen sudul-sudul alani huaso manang alani hagogoon ni debata di tonga-tonga ni portibion dohot dia kanatino pana jolma nama cegales itu tu danak poso-poso na baru tubuh boy di patuduho debata huasona laho pasipon laho mangalo halak naso maka persyai ibana asa tung ditada halak naso maka persyai ibana debata marhite pamujion doho pasangapon na pinatupa ni aka poso-poso gabi boy ditada debata namar gogo jalan namar kuaso di hagaleon nidak danak di habuluson nidak danak ikon songonima jolma natinopa ni debata ikon di bahen gogo dohot kuaso tu jolmai asa gabe marhite jolmai lam dipatibul jala dipasangap goar ni debata di bagasan panggul miton ninghulu asa parpesalmen manang Raja Daud mamereng sahat rodi na macai gales itu tu alai boido di baen debata di patuduho debata huasona asa marhite nang akanamet meti lau patuduhon pamujion lau pasangapon guar ni debata asa marhitei gabe manada halak naso maka persyai dohot akat na maka syogohon debata di bagasan panggul miton ni nguluna dohot akan naso olo mamuji pasangapon guar ni debata asa boy nasidia manada huaso ni debata laos di ayat opatimuse laos di do parpesalmenima bohama jolmai songoni balga songoni bidang langit bintang di do ibana disi molota parohaho tutu langit natinopa ni debata danga dong nabui halak lau mangetusi hahomion ni debata di panopaon ni debata di leon bintang jala bitangi boy don muse dipake jolma molop songon par hapis tarani na jolo di namar ningot di nama mereng hatu tubuh di dia do sorang si paluai dipake do bintang songon sada tada di tonga-tonga ni portibion ima huaso hagogo onni debata jala alani sudena tinopa ni debata sikop jala uli diatur debata
di bagasan dinarikot tingoluni jolma. Alani par pesalm ini manang Daud muse aitung ise mania jolmai di adopanmu ale Jehovah. Ai orbuk do jolmai, tano do jolmai, siatano digana dibentuk jolmai. Ima marhitesian panopaon di debata di Kejadian manang di sada Musa sada ayat 20 nomi. Debata manopa jolma adong keistimewaan di panopaon di debata anggo debata manopa sudah akan adong di portibion na dibutuhkan jolma na di portibion didok debatado marhite hatana gabe jadi sudi alai anggo jolma dan hata didok debata alai dibuat tanoi dibentuk jala digana laos diuluson ma hosa hanguduan dungi gabe mar hosa didok dungi tato pamajolma tumiru rupatas sumatu pangalahota asa dirajai akadekin na di laut dohot akapidong amar tonga-tonga langit ima dipatuduhon di panopaon di debata na debata situlus sada dungi tato pamajolma tumiru rupata ditopak jolmai jala diuluson ma hosa hanguluan dungi marhosa na mangoluma jala didok par pesalmeni nakininga di hati dakon ibana mamuse ai tu ngahama jolmai ubay na pola ditangi hokko jala diebati ho ibana diebati ho ahama jolmai orbuk doi alai dileokodo huaso marhite dung ditopa debata jolma dibain ma ianan di porla Eden laos dipasahat ma tu jolmai muse huaso kekuasaan adong tugas tanggung jawab dipasahat tu jolma ala memang jolma ditopa debata istimewa sian aka natino panai bahwa jolma di leo debata pamikirion hikmat di leon jala segambar rabdo debata ditopa jolmai alani lau menurut John ulaun ni debata di portibion dibain ma tugas tanggung jawab didok asa jolmai ma nagabe menguasai mangaramoti mangaradoti doh memelihara dan mangelimployalitasi ate alai naing memelihara do naing padenggato do naing pauliuliho do asa molo tasigai do akan atinopa ni debata ai di dung ditopa di do nunga tung macai denggan sude berarti dangadong nahurang sudah narikot di pasikop debata jala uli di ida debata jala disima muse di leon tanggung jawab ala naung di lehon tujolmai pamikirion naeng ma diradoti unang manigai bamolo hutan yan unang disigai alai dipelihara molo lingkungan yan badi radoti ma lingkungan ni ditanam tanaman tumbuh-tumbuhan naboy mambain penghijauan molo sungai yan unang benian dibayad tu siaha unang benian dibayad tu si aka sampah molo tulau penyan unang be dibayad tu si gabe pencemaran tu laut alai sonari molo taida rupani nunga godang salah diulahon jolmai
nunga gudang manegai, nunga gudang gabe dang behobar tu naung niatur honi debata dinanido na ikut dijaga, diramoti, dilindungi, dilestarikan. Natinopa ni debata ai rikot doi saluhutna tu kita natinopa ni debata. Jalamolo ke depan ya. Dang lo mau berohani halak tinggal di kota. Ke depan. Alai halak menginginkan nama tu pedesaan, tu aka gudang aka tanaman, tu gudang aka suasuanan. Alania ha ala sianido dihirup oksigen. Jala gabe boy segar. Ai molo di kota gabe buado tahe. Nunga gudang polusi. Nunga gudang polusi udara, pencemaran udara. Aladi dang apala diha lomohon halak behaduan. Mungkin sonari masih diinginkan halak. Ido bendai bain Bapak Jokowi ya teh. Bapak Presiden ta naing tempat ibu kota negara ta naing gudang haduan pohon-pohon bainon. Ikon dungkuno tadi. Ima ke depan penghijauan nama CR jala narikot di ngolu ni jolma. Jala ido kebutuhan ni ngolu ni jolma. Alanima ikon kembali muse tu naung nyatur hon ni debata. Anggoso kembali kita tu naung nyatur hon ni debata. Manat mahita. Molo taida nuaing namasa di partikianon godang akan bencana alam. Laut manggucang laut. Banjir. Molo taida dia kamas media. Banjir di luat-luat. Masa aka banjir. Mungkin di hutan tapi di Bogor, di luat na asing. Di Semarang, di Dia, di Kalimantan. Terjadi gelombang laut nama Ceitibo. Boy gabe, mabai kita mabiar, mabai kita huma susah, buasa boy terjadi. Atik tung behado, nunga, sega, sian naung tinopani debata. Dang deng gabe, mungkin akhirna gabe boy laho manusai jolma, manusai hita aladang be hita pajamoton dohot menguasai di bagasan hadengganon, di bagasan keteraturan sobar tunau niatur hon di debata ai molo di leon tujol mai kuasa di leon tujol mai lau memelihara ikon sitong ma dipelihara. Ido nani itu ni debata asamolo sitong do tak jaga kelestarian lingkungan, kebersihan lingkungan dohot aka naradehita mananom aka suasuana tumbuh-tumbuhan di sekeliling ta di sekitar ta ima na patuduhon na tapasangap na tapatibul do goar ni Tuhani na taulah do aha hobar tunaung ni rencanahon ni debata tu hita ganuk marsada-sada taulahon aha naung ni aturhon ni debata alanido baina dina di leo debata huaso tu jolma naing ma denggan diradoti hobar tu naung niatur hon di debata ido baina di leo debata habisuhon tu jolmai asa di boto membedakan akan nauli na denggan di bagasan perdalanan ningulu di Portibio lau mabuak kita tu hadengganon dohot tu ulaon aka nauli lau mabain ngolu di hita asa ido na keningan ubaina didok ibana humurang apalautik do ibana sia debata di baheko alai di tailihon homose hamuliaon dohot hatongamon tu ibana dilehon nakinin huaso tanggung jawab
dilehon nang habison hapistaran, dilehon pamikirion, lau menentukan naduminggan di bagasan, dilehon hikmat parbinotoan tu jolma, menciptakan yang tidak ada menjadi ada, nunga dilehon tu jolmai. Di perkembangan di zaman nata adopi nang sahat tu zaman digital somari, dilehon hikmat parbinotoan. Debatado nama baini, debatado nama ngalehoni. Alai molo dilehon debata, unang gabe dipakai lau mangaleai debata. Alai naing ma gabe mangalehon hasangapon na lau pati bulhon goar ni debata. Laos manada ditenggan bahasa ni debata lam serep jormai. Alani dina naung dipabakit nakiningan ima di ayat pitu dipabakit hodo ibana gumonggom akka jadi-jadian ni tanganmu sude tahe dipatuduk ho tu ibana nungga dipabakit hita naikon bertanggung jawab pita tu akan nati nopan di debata naikon radotata peliharaota jala boy hita muse lau patu pahon menciptakan na lebih na dumenggan ke depan. Ido nani igil ni debata ubay na dilehon huaso tu jolmai. Dido disi ikon gabe lau pasangapon guar ni debata. Mangaradoti aka pidong namar tong-atong ngalangit dohot sude aka binatang aka dorbia dungi dohot aka deke na di laut. Ai sudai untuk kebutuhan dihita ganuk marsada-sada dui. Ai mulo suadong deke aha panganota. Ate aka mangina. Bahurang gizi menong hita. Alani molo ta cemari do laut. Ba sega ma. Deke mate ma deke. HP susah mahita dang mengalang ikabehita. Gabe otoma musianno. Ido baina dipersiapkan debata sude akan natino panai asa diradoti dipelihara diparmahan debata alani sundeng gando sude natino pani debata jalan nama korhon tuhangoluan ni hita jolma alani rikot mahita ikon tapauli ke depan. Asa anggiat muse mabaen lasni rohai dihita dan gabe mabaen hasesega di bagasan nguluta. Alai neng gabe menopang hita di bagasan panggul mito ni nguluta si ganupari. Asa saleleng di portibion godang do naikon si pertanggung jawab ta si ulaota di pasahat debata tu hita ganduk marsada-sada jala marhitei ikot toktong mahita di bagasan habengeton mungkin gudang do akka hamaolon tadupi nang parpesalmen pe ubain di bain ibana edeo di hilal ibana do pangaramotion ni debata di bagasan nguluna jala hita pe nungga di ramoti debata dia si debata hita marhite panobusiona na argai di ai kita gabe akanak na di bagasan Tuhata Yesus Kristus naong rotu portibion jala ido na kiningan ubay na didok di epistel tay takas do disi di paingoton bahwa Yesus Kristus naong ro makokok dohot paluaw kita songon ibana nama naon dihapor suhon laho paluaho kita songon ido hita ikon siap rade laho makobasi lao makajongjokon hasitongan ni debata di tonga-tonga ni portibion di tonga-tonga ni portibi na holomon ikon hita ma songon halak Kristen songon naong pinilit ni debata songon na di topa debata hita lebih adong keistimewa atasian akan natin opa naing ma ikon tapake ngulutai gabe tau pasangapon goar ni debata asahi sahat tita tu si tujuan ni nguluta jala molope gudang tak bolus di nguluta di portibion ikon marhabengeton mahita toktong
Iko benget mahita, jala molo benget hita tahu mahita, jala dung tahu hita gabetang mahita margogo, matoras di bagasan hapor siaon jala mangolu madihita nang hapor siaon natugu marpakirimon na mangolu di hangoluan na pinarade ni Tuhata Tuhan Yesus Kristus dinaong di parade di hita ima surgo hasunangan naong hudul ibana disi langsung ibana ido hita muse alani saliling di Portibion pasangap maguar ni debata tapat di bulma debata di bagasan ngulutta jala uduk serep marpanguluyok kita manguluy aha nah hinatahon ni debata tu hita taulahon ma tanggung jawab na pinasahat ni debata tu hita ganup asa anggiat goklas ni roha hita jala boy hita toktong marhasonangan paimahon haroroni tuhata Tuhan Yesus napadu halunui di pasu-pasu debata mahita toktong margogo marhite todinai mangulahon lomo ni rohani debata saliling di Portibio kita asa gabe ima dalata pasangapon dohot patibulhon goarna di Portibion tuhatama nama masu-masu hita amin. Ali Tuhan debata amanami molyate marohanami dihodi asini roham namang leon kesempatan di hami boy hami Tuhan manangion soram nalau mamakulingi hami asa anggiat tutu songon naung tinopam hami mga jalo habis suhon habis taran siako naing kupake hami may Tuhan lau mangaraduti lau memelihara saluhut na adong di Portibion ay dito paho hami marpikiran tung ajari hami Tuhan patau hami lau mamake gugunak pikiran nami lau patupahon lo meniroham saliling di Portibion pasu-pasu ma ali Tuhan saluhut ruasmu na ro di bagasan sadarion manangihon suaram songoninang na beribadah di bagas na sidabi saya homatok tong ali Tuhan na mga leon las ni roha tiroi hami saluhut na mangulahon na pinangiduni hatam asa huboto hami lau pati bulhon dohot pasangapon kuarmu saliling di Portibio kami pasu-pasu ma ali Tuhan hami naung tinubus ni mudar ni anakmu toktong tugu marhapor siaon toktong radi lau makamu nakoko di bagasan pardalanan ni ngulu di Portibion asa anggiat tung tarpatu pahami Tuhan dalan lomo ni roham upapatar hami ulaon nahinalomohonmu pasu-pasu mali Tuhan saluhut naruasmu pasu-pasu akan aniulan tangan nasida li Tuhan tabai akka denggan di pasam tu saluhut ruasmu asa anggiat marhite Tuhan lama nada saluhut nahami dia kadenggan di basam naso di luaso marhahurangan alai toktong di udut todo saluhut akan narikoti dinggolu nami hodo Tuhan harorwani saluhut na alani papos rohanami be toktong marsigatung tuho Tuhan debata manami di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton na subuhi ro tu bagas coromon khusus na ali Tuhan sinoah pasaribu na tongon diop nami di rumah sakit say pasu-pasu ma ubat na pinangan na asanggiat boy Tuhan ipas ibana boy muse mulak suang guguna li Tuhan songon na somal pos rohanami tuk do gugom dot wasom lau mangalehon hahi pason itu ibana songon nang tuak karuasmu Tuhan kena di bagasan setahun nang arsak ni roha hona mangaleon apul-apul pasu-pasu nang saluhut na hami ruas ni huriam na adong di HKPP Harapan Jaya pasu-pasu ma nang akka parhalado na pinilitmu asasadah hami Tuhan lau makubasi hobar tulong meni roham bain sangap dohot puji-pujian di kuaranmu songonin nang Tuhan akka pamareta nami toktong pargugoy na sida lau mangaturhon akka aturan-aturan na duminggan na naing sulahonon ni akka masyarakat asanggiat dalam
tu majuna nang negara nami bangsa Indonesia niuluhon ni Bapak Presiden Jokowi parbisuhi mana sidali Tuhan toktong homa na mangalehon sahala dohot gogo dinasida ima Tuhan tangiang pangiduan ililik nami tuho di bagasan nomason sejalo matang yang nami di bagasan guarnya anak Yesus Kristus oloi mapangiduan nami asiroham amin. Marede mahita laos tapasahat mamuse peliatan napadut 2 Saluhut
tangyakon mapelian na tapapungon tuadopan ni debata martangyang mahita. Ale debata ama nami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut si leo-leo na denggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masiana ni lehon mitu hami pilihan nami tuho, sai jalo may gabe huap na hucus di culum. Pasu-pasu may jala ramoti, asa ho perhasia kami pilihanon, pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite toddim, asalam hutadahami godang ni si lehon-lehon mitu hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magwarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomoni roham di bonotongon songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, sesa madosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jala diramoti Tuhan debata mahita, disodakon Tuhan debata mabuhina tuhita jala asima rohana midahita, didopakon Tuhan debata mabuhina tuhita, jala dipasaor honma damena tutot ditabe.